Mapakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Aguri ka man buyet. Tumadar ka pa'y manta, kita man analaing day tamatam. Apay ka di manang. Sigud ka di abangking timatam. Na? Basit mo tamay sa. Un, sigod. Apay aya. Italangan adlaw ko abangking gayam. Anya ka di tinagginawan ni nanang mo ka. Tsaka mo ha. Tsaka mo dinamdamag. Nagalas ti ramid mo si Kaid na. Apay ka di tatang. Anya nga aramid, ti bagbagayaw. Nangag ko timbagam ka ni Boyet. Idilimabas ti tarubayan. Apay akas di timbagam. Agpay sumat imbagak tatang. Bangking ti matana. Ura niya ti tsura ti may sa tao. Sana nasaya at ngay parupam. Kumano na pintas ka maat. Saan ko abasol no apay asanak anapintas tatang. Isungarod akanayo nak nga ag-make up tapno may lingad mo ti kinalaad ko. Ay. Ikatam, ti kinalaing mo nga guyaw. Ang mga no makasarak ka, itinakurang ti pasensya na. Ang mga no niya pa ti maramidakan ka. Nupod no lakit di ti uyawag. Anya kay nga rod. Ti dakas akat no saan apod no. Dayjay ti madi tatang. Saan na nasaya, ti panagras-rason mo. Idna. Itay kapayla nga nakasango di ta sarmbeng. Nagaduma nga min day taing kaipulpulagid di ta rupam. Apay ayan nanang, jakpay nalpas ang nag-make up. Ay na, usto daytan, maladaw tan iti papananta. Ang mga nuawan ton ti pagluganan ta. Ay, mabit lang nanang, bangking ti ay broke ni. Itarimaan ko pa eh. Ay, itay payla ko makaririing mo kat inrugi munday ta. Aldautan iti papananta. Manipod nagasawa ta. Saan mo nga inikikat day tabarbas di tangat 20 bibig mo? Apay no ikatamat. Sana mabalin. Tamadlaw ti piglat iti babati agong ko. Anya? Ada piglat di tababati agong mo? Isugaya masaan mo nga ikat ang tibarbas mo. Diyak ni namnama nga dagayang piglat alinglingad ang tabarbas mo. Apay ayun da. Nagalas nga ta ti itsuram no dakkel ti piglat di tababati agong mo no maikat tabarbas mo. Malingdan mo iti barbas. Uray ta sa anak mo't unay analaad a tao. Apong mo ka di jalim mabas, buyet. Asino ti dakdak mata, manang? Jay agbungad no magna. Ha? Ay nagalas akitaan ti itsura na. Ang mga nun ni antik ti bagbagam ha. Na-aksidente ngamin. Iso akas di ti panagnana. Ada ti pirensya ti saka na. Isumat lagaya makas jay ti panagnana. Maud-udi ti patong na nakabungad mga min. Panawan kayo pa man. Nay. Nasaktan kan samot iti imbagak boyet. Ha? Saan ka kadi ang masaksaktan tagpay sumat abong at numagna dya kabagyam.
Anya man ang tinakita, aguyaw ka man nga tan. Ay, saan apa naguyaw na jay? Kasanukat kas jay mat ngamin itsura ti anak na. Apay manen, anya man ang ti maibagamit itsura ti anak na. Ay, agdamag ka pa ilang amin kat nakita mo ti itsura na. Nagkutong sakit. Ay, naapaw. Oy, di mo man pagandaran day ta, kinauyaw mo. Uyaw ka di ti mang ibaga iti kinapud no? Basta katawam ti itsura ti may sa tao, uyaw day jayan. Kaslaawan mo ti pakapilawam. Anya nga tati mariknam no adamat manguyaw ken ka. Anya kumangay ti uyawan da kanyak nanang. Awan mati kurang kanyak. Isuan na panakkel kalaunay. Akas laket awan dilawan ti tao ken ka. Awan ti madilaw ti tao kanyak nanang. Kakaysuna kumpleto ak atao. Ngamday ta ugalim na uyaw kalaunay. Day ta ti madi akababalin mo. Basta para kanyak, saan nga uyaw ti panangibaga iti pudno amakit-kita dagiti matak nanang. Hay, sapay ko matawan to ti pakababalawam gapo iti kasta akababalin mo. Awan to nanang, anya ko mati pang babalawan ti tao kanyak. Nabayagay, nagdandan na dahil na kanti asawa na. Ang awan pa yung mga anak da. Ay da, day tangarod ti sigsagak. Madaan ta kumamat iti apo ko. Mailiwak mat ang mga wer iti agbalintong apo ko ta. Ay, sos, adan samit lupos kadakwa da. Adamat kit di dagitay nabayagdan nga agdandan na sada maadan iti anak. Ay, sapay kumaatakas na. Nagmaday, no awan anak tagasawa. May mayat langan no da anak. Tapno makuna kumplito, di may sa pamilya. Bakit? Ay una lakay. Nalida ay no awan ti anak. Kasarita manid na. Tama pandag pakita iti doktor. Apay no padasan nyo ti mapanagpakita iti doktor Edna. Nambarak ti mapanagpakita iti doktor kat awan mat sakit ko nanang. Dayta kinaawan ti anak yo ti ingka ipakita iti doktor. Saan ka kadi nga umapal kadag iti adda anak na? Umapal nanang. Dagiti kapatada makagiddan yo anagasawa ket addan anak da. Da kayon sa laengen kini Tomas ti awan pay. Mayat nga tano apan kami agpakita nanang. Wen tapno maamuan niyo no adda lupes kada kayo. Balakadan na kayo ti doktor no anya ti rumba nga aramiden yo. Alam, mapan kami man nga agpaiso nanang. Ibagak day ta ni Tomas. May mayat maglaeng anak ko. Inton mataengan kayaw. Kasanaw no awan tot anak yaw. Samot ti balakad ni Nana ngayon tagpakita iti doktor lakay. Adaya sakit mo. Apay mapanta iti doktor. Intagpakita no adapay namnama maadanta iti anak. Adapay nga taaya. Manon ti anak da duming a kinagiddan ta nagkasar. Dayta nga rudket. Talon ti anak da. Idinto adda ta awan pay. Ala, mapanta tapno maamuan ta no adapay namnama ta amadaan iti anak. Sapay kumata aganakak matan. Kumusta? Anya ti imbaga ti doktor? Awan mat kano ti diferensya mi nanang. Inikkan na kami iti vitamins. Kan jak amo no anya dya may isa nga agas. Nalipatak matan. No imbagada nga awan diferensya. Ay kat.
Ada nga rod namnama, anak. Day tama timbaga ti doktor nanang. Ti kayat ko kat babae ko mati anak mi. Kan ti kayat mat ni Tomas kat lalaki ka no. Hanya day ta, agar arapaap kayo kat alanganan pa eh. No anya ti paay ti apo kada kayo, ay pagyamanan yon ay nawaw. Sa bagay, uray anya, basta. Nagmayat kat nga tan numaad na anak mat iti anak. Jakman amula kay, masalutak matamumangon. Bay na, kasla makaduldul o akpay. Ne, apay ngay? Ada ka di sakit mo? Awan matimarik na ka na sakit. Basta, masalutak pa'y abumangon. Itamang pay. Ay, agore ka. Saan nga tanga aginaw ka? Ay, nawaw! Kasla, sa anak mat nga agpay so anak binulan ni tabulan. Anya ka ni tipitsa na ita. Dandani agtapusin Kaano tinaudi pa nagbinulan mo? Nukas na, aginawag. Sapay ko mata masikugak nga agpayso. Ay na, madlawan ti tiyan mo anak. Ay nawaw. Saan ka unay nga agbagbagkat itinadagsan tapno saan ka amaalisan? Agan anadak nanang. Jak ipalubos amaalisanak. Kakay suna masikuga kon. Masapol kanayon ka amapan iti doktor. Tapno makasigurado tayo. No nasaya at ti kasasaan ti sikugmaw. Kanayon kami amapan ka ni Tomas nanang. Ay, amom ka di nanang? Tiyan niya. Nakitak ti anak ti karuba tayo. Kasla pilay mat. Anya, pilay kunam. Unanang, basbas iti may sasaka na. Uray no kasta, kat saan mo nga uyawan? Saan ko mat nga uyawan nanang? Ibagmagak lang mati makitkitak. Ngam na pakuyugan iti panaguyaw, babaan iti panagrungi itmaw. Makaisa maklang mat, pilay mat ngamin ti anak na. Uray, saan mo nga is-isuman? Sumagmamanula ang abulan, agpas ngay kan. Adain sangpet ko prutas. Mangan kay ti ado prutas. No, mayat ti salon at yaw iti anak ta. Dandani akong aganak. Sa anak to nga marigatan nga aganak? Di mo panunutan day ta. Basta agtalag ka iti apaw, tapno salwadan na ka iti panagpas ngay mo. Anya ka niti kayat mo ngay panaganta iti anak ta? Lalaki ka, tirimor iti ultrasound. Ay panaganan taman iti junior? Sige, mayatak iti imbagam. Mayat matkit dino junior. Napandaid na iti doktor. Wan, kinaduan ni Tomas. Iti sikaw ti nagsikog. Saan nakas daya ka na ayaw ni ti doktor? Kasano, kat saan ko maanagsikog no saan da nga inyo man iti doktor. Kita man lang ti maramidan ti siyensya. No iti ugma, Saan nga ganak ti babae, kas jalatan. Saan na mapan iti doktor? Agsipod ta dayo tayo ide iti ayan ti doktor. Gamita asidag tayon iti ilay nga ayan ti doktor. Nalakalaan ti makapan iti doktor. Ti paganakan ti babae day, ti mismo abalay. Kaya paganakan ti mamal to, tuwan no kumadrona. Ita ka, saan na mabalen? Masapol nga ospital, ti paganakan ti babae. May mayat matkit di, tapno safety nagiti babae nga aganak.
Boyet, saan ka di mabalin nga imulagat mo analaing day tamay sa amatam, tapno may pada di tamay sa? Saan mo't manang? Hanggang idi imbagak kaninanang ko nga inuyaw mo ti matak. Impanak iti doktor. Kat may remedyon ka no baban iti operasyon ti matak. Karti banda ka do ti kalob ti matak tapno lumawa. Kat maipada iti maysa. Ay, kastagayam. Sa bagay, limpyo ko man, no saan aday takudil ti kalob ti matam ti adda diferensya na. Kulilit, kunadan sa ijay. Santon, na may pa doktor may. Awan ton ti kanayon mo nga isuman. Ay, kat nasaya at mata. Ay, nananang, apay nga imbalmat ng dagiti sakak. Ay na, ang mga nudandanikan aganak. Intayon iti ospital. Saan pa'y matngagsaksakit ti tiyan ko, nanang? Ala, isagana tayong dagiti masapsapol. Na, imbalmat kag, paison dagiti sakam. Ala, mapantayon iti ospital. Agsakit ang tiyan ko, nanang. Nang sakit. Mala, intayon iti ospital. Aganakan. Ay, Tomas, intayon iti ospital. Ayan yun, aya. Umaya ko nanang. Ay, nadarasam. Inka mga yab itilugan tamapantayon iti ospital. Siya kung ti mangala ka nagiti masapsapol. Sige nanang, inakon. Ay na, mala. Inayadam ti rumwar. Taos tunto no umay jalugan, anak. Impandan iti delivery room ni Edna. Apay ngamin asa na mabalin ti sumrek iti unag. Abok pa yan. Kaya't kumati umunag kumagang madidamit. Doktor ka nurse laeng kanaw ti mabalin di taunag. Naguray tay latan. Kanya pa'y ngay, no di kasta. Adda ibit ti maladaga iti unag. Ay, may sansamot ni idang inyo nagdaitay. Isulakid din tinaganak. Urayan tano ipanda iti nursery ti ubeng. Uwan nanang. Aday tan ti ubeng. Ipanti nurse iti nursery. Ay, nan kita akman. Apay kastoy. Apay nanang. Kita akman mait. Ha! Kastoy ti anak ko ngay, nanang. Bulding lang arudan, gusing pa. May remedyon ti gusing na. Tamabalin adaitan ti doktor. Gapwanan ti kinagusing na ti piglat iti babati agong na. Gusingak mo't idi kay. Anya! Kasano nga ron ti bulding na? Sana na may remedyo tanaya nakabulding. Lukaisak man ti sakat ti anak ko. Ni, apay ngay! Paspasit ti may sasaka na! Sigurado langit ting agbong-ibungid na ito inton magna. Malagip ko na itinoy uyaw ko. Ay, nawaw! Madi ngamin tinauyaw a tao. Saan tayo kung mga uyawan, tipada tayo a tao, nga adda diferensya na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan.
dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.